Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai hebaikeu zie 11 tingkum kum 2023. Sum mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge kakeleube patbe ze chuna rei kachangbe du saukeu mak ze tingnaimipui kepat ze kakeleube ze pandua ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai North East Manipur State ge keleu zai kepuak ze bamme kakge mi video ngau lu ze mihing kesang zai minggia kesangbe video kat viral pa kakedai de lei. Zai chi viral ngkau lau ze zai nane mina hangkat du ze mi ne nring rube mei ze social media ge viral pa kakedai de lei. Chibe chang dadege ziemmename ramme penui lungtewbe tak ze pelam ta di ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chize social media ge viral patbe zai chi video ze ngkau mai gu lau dizai nane kepeikeu zie 4 gu ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Kepeikeu zie 4 mai ge North East Manipur State ge kakeleube zat kena ngki menai Kukime kakge ze kakeleube ze ranpelu kakge de lei. Zai chibe ting kakge ze mpuimi mina hangna du du mpeumime ram ne penai puani ze raduak lu ze mpuiki ge du perettewbe mai de lei. Zai chipau chang mpuimi mina hangna du ze penai puani ra lu ze mpuiki ge peret gume tew ze tewsa zai tew keleu tesang gaibe bechang dadege government lam gene du action kedibe ze lu de lei. Zai chunage video viral ke pa kakedaibe miname je mi ne nring rube ze video viral pa kakedaibe chang dadege governmentme ne chi North East Manipur State ge ze chige video viral patbe ze ngkau tew ting gu mei zai chau gume ne mei me ze kemat ra hangge chunage CBIme du rang gaibe sai sui ze CBIme ne chige video viral patbe lam ge ze kemat gu lei ze kacheu de lei. Indiaram ge pezi tat kakesangbe peu zai actor di kakesangbe peu Shah Rukh Khan du ze Y plus security ze pei de lei ze kacheu de lei. Gujarat gu policeme commandos mina hangseruk petai ge kunta kak 24 pechu rei ze bam gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane Indiaram ge pezi tat kesang zai actor di kakesangbe peu Shah Rukh Khan du ze tewchat gu lei ze kedung zai keheibe bechang dadege governmentme lam gene pechu ze Y plus security guard ze pei nchi chiak ze pei gai de lei ze sa lei. Tamil Nadu State Ariyalur ge bomb puak gene factory ge hemi taupat ze mina hangsukuime penui keringbe je ga gai di de lei ze acheu zai mina hangmengeume kazam de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupat zai chige bomb puak gene factory ge hemi taupatbe gene penui keringbe ga gai dime ki kelak zai penui ki baume hangge Tamil Nadu State gu Chief Minister penui ki kelak zai penui ki baume hangge kachak rangkâng lak chum lak chum nga ze pei gu lei ze kacheu de lei. Zai langna ne suge Bengaluru ge du aigumbe mi taupat zai factory ge mi taupatbe gene mina hang-14 chai zai heki zai chirunmak ze gari motorcycle ramme du misongga ze runsia tuan di de lei. Orissa State Balasore ge gari tibe accident kedibe tewbe anui haimena ne chi zai anui haimena seudau la la gu de lei. Zai chige gari tibe accident kedibe tewbe gene ziemmena kekieme penui keringbe je ga gai di zai ziemmena kekieme kahezam de lei. Zai chuna rei kachangbe du chige accident kedibe tewbe gene ziemmena penui keringbe ga gai dibe kechaipum 28 kechaipum ze chuna rei kachangbe du lamui re lei ze kacheu de lei. Kane lesu chuna rei kachangbe penui ki baume zai penui ki sikina tewme ramme mi du kemat wang mak ze bambe ziegene zimai tingnai mipui ge Municipal Council du ze pei gai lu ze chige kechaipum 28 du ze nalangbe ta ze nzimai tingnai mipui ge tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kechaipum ze rei rei lei ze penui ki baume ze chuna rei kachangbe du pei wang mak zai kemat wang makbe ziegene mâ du tewsu gai ra ga di ze CBIme ne Municipal Council du ze pei gai de lei ze cheu zai chi Municipal Councilme ne penui du ze nalangbe ta ze tew gai de lei ze kacheu de lei. North East Sikkim State ge pakakge tingsia zai tingrui ndu ze hedui kie kesang dibe gene hedui rei ndui gai zai kai ndui gaibe pangpat zai puakpatbe gene hedui nai ku gum ze wang ze ziemmena kekieme penui keringbe je ga gai zai ziemmena kekieme hezam zai ziemmena kekieme du chuna rei kechangbe peu lak ze bambe ge ze Kendriya teamme ne du chige Sikkim State ge ze tat chang gai lu ze ndaigum ze lameibe ze penui ne du ngau chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage North East Sikkim State ge hedui naibe gene mina hang 32me penui keringbe je ga gai di de lei ze acheu zai chi mina hang hang 32 ge ze mina hang 9 zane Indiaram gu sipaime lei ze kacheu de lei. Zai chuna rei kechangbe chige mina hang 100 sone du kieme du ze peu lak zai penui bam ze chî mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai Sikkim State ge pe kakge hedui naibe wangbe gene Indian Air Forceme ne du helame ne touristme ramme du ze 350 sone du kieme du ze Indian Air Forceme ne du lupat gai ze rescue ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Henai kum tingkum kum 2023 kum ge assembly election bam rabe hanggene Election Commissionme ne state mengeu ge election nta rabe hi ze rangchi chiak zai peipen chi chiak ze pei gai nde lei ze kacheu de lei. Zai aize state mengeu ge election bam rabe ze ngkau kau state ge lau dizai nane railangbe ge Madhya Pradesh, pakenabe ge Rajasthan, pakechumbe ge Chhattisgarh, pamedaibe ge Mizoram zai pamengeube ge Telangana ge naikum tingkum kum 2023 kru keu pa kedaibe keu dezaine election ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai election bam rabe ze Madhya Pradesh ge kru keu zi 17 mai dezaine chige voting ze bam gu zai Rajasthan ge kru keu zi 23 mai dezaine bam gu zai Chhattisgarh ge zi 7 mai benai zi 17 kru keu dezaine bam gu zai Mizoram State ge kru keu zi 7 mai dezaine voting ze bam gu zai Telangana ge kru keu zi 30 mai dezaine voting ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai kru keu ge chi election assembly gu voting ze tewkam gai lube kru keu chang pa kedaibe keu ndui keu December keu dezaine zi 3 mai dezaine chi state mengeu lui gu penui ne chi voting tew gaibe leine gu perachi ze pa kam gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage election assembly state mengeu ge bambe ge ze voter ID ze pe gu state gene ndaiki ndaiki la mei kacheube ze du ningnui haimena su ge chitau gai zai pau ba gai ra de lei. Railangbe ge Madhya Pradesh State, Madhya Pradesh State ge pelane voter ID 5.6 crore lamui lei ze cheu zai chi 5.6 crore ge ze mpeumime gu 2.88 crore lamui zai mpuimime gu 2.72 crore lamui zai kum 18 gene kum 19 lungki ge voter ID kachime gu 22.36 lakhs lamui lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe ge Rajasthan State ge voter ID pelane 5.56 crore lamui zai mpeumime gu 2.73 crore lamui zai mpuimime gu 2.52 crore lamui zai kachime gu 22.04 lakhs lamui lei ze kacheu de lei. Zai pakechumbe ge Telangana, Telangana ge pelane voter ID 3.17 crore lamui lei ze acheu zai chige mpeumime gu 1.58 crore lamui zai mpuimime gu du 1.58 crore lamui lei ze acheu zai kachime gu 8.11 lakhs lamui lei ze kacheu de lei. Zai pamedaibe ge Chhattisgarh, Chhattisgarh State ge ze pelane voter ID ze 2.3 crore lamui lei ze acheu zai chige ze mpeumime gu 1.1 crore lamui lei ze acheu zai mpuimime gu 1.2 crore lamui lei ze acheu zai kum 18 gene kum 19 lungki ge voter ID kachime gu 7.23 lakhs lamui lei ze kacheu de lei. Zai pamedaibe ge Mizoram, Mizoram ge ze pelane voter ID ze 8.52 lakhs lamui zai chige ze mpeumime gu 4.13 lakhs lamui lei ze acheu zai mpuimime gu 4.36 lakhs lamui lei ze acheu zai pelane voter ID kachime gu kum 18 gene kum 19 lungki gu ze 50,611 voter ID kachibe ze Mizoram State ge ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe bau ze pa kakedaibe kru keu dezaine penui ze assembly election hanggene voting ze tew gu zai perachi ze ndaigum pa kumibe ze anui haimena chi gai nei ze lamui de lei. Anui haimena nting ra zai ngkeune ze Assam Dima Hasao District ge bamme leine chi ra zai nting ra ge, chunage Assam Dima Hasao District ge ze dengue kacheube timi pui ne tupibe kanrabe herarit ze ran kesang ze lamui de lei. Chibe ziegene anui aize timibe herarit ze nggi ngam ra zai nggi pa ra hangge anui haimena mat leine ge nting ra nang gu de lei. Railangbe ge tewsak tu ze du anui nting ra nang gu pakenabe ge anui tingmuî zeibe hi dezaine temai nchiak che kai lu ze zei ra nang gu pakechumbe ge anui lungtia ra nang gu zai pamedaibe ge anui mâkang tebeitew ze zai mâkang hênam nung tat che laleu zaine du telung tibe zai mechu tibe kai ra hangge du ningnui haimena suge chi tau gai de lei. Pelam zane chi dengue kacheube rarit ze chunage Assam Dima Hasao District ge ze ran kesang ze bambe pe ziegene Zeme News karchibe rasam Zeme mang kalam gene ningnui haimena suge chi tau gai kakdai de lei. Zai aibe du ze anui haimena nting ra hanggene mikang kehungme zai aibe gu video du ze haimena taige zai meram kelu gu group ramme ge ze forward tew gai lau kacheube ze du haimena ze kiam gai de lei. Namai hebaikeu zi 11 tingkum kum 2023, sum mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du pi gai bammibe ziegene ton di de lei. Haimena ze kelum de lei.